piyambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Allar pegambore formadde, Allar zate pake tin kisimma maincór matár uore jonnot háram gorí félaiye. Ho kisimma de? Tin kisimma, ek kisimma óilde شارب الخمر, corabor adi boni giyé goi de, raite dine nicár fore táke de manúic. Añár mouzu hono ikká tola baiththá fúzar goi de. Dutiyo lombor mazé ó manúic, ze manúic doyus bone, ar doyus, doyus hoó de hare, ze nizor maa dó boinor loi alga morottuwa ye dok mockari gorileyó itattú duk no lage, tare hoó de doyus. No buzó né ki de? Nizor bibi ar uggwá morottuware laf façiboi bandat. Eba, eroi mane ki goródde re? Ó no, ya giya accé de añáttu Dil, añár Dil Mammod diyor accé de, añár Dil Mammodor fan banai der. No buzó né ki de? Towa mon de sala górot rakí aró private foródde beci nai. No kalla mato baade ólo nora. Asé né ze? Kúraiyó thík asé. Hotá buzón né ze? Thiañraiyó bager bútore bútore. Asé ki nai? Beçare hoódde ibá, añáttu Dil Mammod no ni ibá, tuáñr cóñço bái no ni? Ó baade ól, ó baade ókkol, ek kisimma guná solile Allar zominot keéngorí rahámot aibó ya? Allar pegambore formadde, tin kisimma maincór fore jonnot háram óiye de, ere bútore dui lombor ma doyus. Nizor bibi ar ekzon loi córiyotor beruddó ham goríle, nizor maye ar ekzon loi córiyotor beruddó ham goríle, nizor boinle ar ekzon loi córiyotor beruddó ham goríle, bordac gorí táiba, tare hoó de doyus. Dui zon faiya no za? Tin lomborot pegambore formadde, nizor maa bafor naforman. E tin kisimma maincór fore Allar zate pake jonnotore háram gorí félaiye.